Урус-Мартановский районера вовшийн вай ца хилла болу ларам бахьана долуш таханлерчу дийнахь риметнаш ду интернет чохь ду, хӀора республикехь ду. Вайгара, вай кегийчу наха цхьа сонталло йой, хӀара санна долу хӀума тӀенисло-кх вай гӀо. ХӀара цуьнан тӀе ца нисдарийта, хӀораммо шен-шен кепехь юкъахь, туркх волчо, юьртда волчо, юьртмалла волчо, вай ярташкахь, вай кегийчу нахаца алсам болх бан безаш бу цу тӀехь. Вай молодёжь, дика молодёжь ю, кхеташ бу. ХӀокху юкъана аса 300 стагца, кегийчу нахаца, молодёжь, къамел дина. Аса начальник милицис хьуьлла Ӏаш ву Ӏалус, Делан дуьхьа бу, кхетам болуш буй Ӏалу? Делан дуьхьа бу, Делан вазвашана, шаьш ван некъа накъостий ма догӀу, шаьш паччахь везаш ма догӀу, паччахь юккъехь ван ваша дӀахӀитта ма догӀу бохуш, дукха молодёжь ю тахана, аса Ӏалу ваьлла де кхара дог доцуш. ЧӀогӀа вай молодёжь сонта хӀумаш лело дуьйладелла вай чӀогӀа. Некъан низам вай ца лардо, Ӏедалан низам вай ца лардо, вай стенга кхача гӀерта, вай хӀун дан гӀерта. Ӏедало лардойтур дуй аьлча, валлахӀи лардойтур ду, соьга а, шуьга а, хьаьнга а дуй, Ӏедал ма ду вайн догӀу. Цундела догӀу вай тахана ден долу къамел а, иза дӀадаханчу субботехь хилла долчу хьолехь дистар ду вай Дала мукъалахь. Вай эндерг дерг хӀун ду? ХӀокху юкъахь новкъа дерг хӀун ду? Тахана иза меттигахь некъан низам лардан дӀахӀоттийна волу Ӏедалан белхало, и сотрудник, и цигахь ца хилча, хьераваьлла машен хӀоккхуш верг ву, марах кхетта машен хӀоккхуш верг ву. ХӀинца хӀокху юкъахула хилла долу хӀума, хӀара ши накъост мелла а волуш, Дала хьарам дина долуш долу хӀума шайн дегӀан кийрахь а долуш, хӀара нах теш болуш. Нисса ван веа, меркал дӀа а хӀоттина, машен хьийзо а хӀоттина, дина долу зулам ду. ТӀаккха аса некъан низам лардан дӀахӀоттина волу стага шега, ахьа хӀун леладо? Хьо ма бале вала ван. Хьан гайта хьайгара кехат аьлча, хьо ваьхьар вара соьга кехат хетта. Ваьхьар ву дера, Дела вара вара. Вахьа а ваьхьна, машен дӀахьийгина, и шиъ дӀавигна. Урус-Мартановский районе муьлхачу юьртара стагера даьлла долу хӀума март олу цӀе йоккху. Яхь йолчунна и эхь ду вочу ала цӀе яьккхича, яхь йоцчунна вай хӀун леладо ца. Делахь, цхьа Делах а ца кхуьуш, цхьа Делан мостагӀа, цхьа галдаьллиг дан ма диннехь, вай массеран а цӀе йоккху. ХӀунда аьлча вай массеран паспорташ а вуйдан Урус-Мартановский олий, паспорташ ду вайгахь. ТӀаккха ша Мартан тӀера хилар воккха ца везаш волу стаг, и милла а велахь, и стаг вац. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бо, со Мартан ву, со Мартан тӀехь вина ву, Ӏарвара вай тӀехь ду сан. Но делахь, со лелачу заман чохь балхахь а хилла, некъаца а хилла, делахь со бахьана долуш, юьртан цӀе яьккхина а кхаьлла со, тӀаккха тайпана цӀе яьккхина а кхаьлла со, вехаш район цӀе яьккхина а кхаьлла, вочу ала. Ткъа хӀинца цхьа тӀекхиам болуш кегийчу нахана вай уггар хьалха дан дезаш дерг хӀун дара аьлча, Дала бохучун тӀехь нислан дезаш дара вай. ХӀокху Мартан тӀехь бу ала мегар долуш, наха хӀинца бийца а буьйцуш, масал а балош, Ӏелам нах а хилла, къонахий а хилла, геройш а хилла, вай тӀе ма кхиънехь, хууш лаьтта, кегийчу нахана бац, баккхийчарна касаться дац дац. ХӀокху шен заман чохь хӀокху Мартан цӀе латта а еш, тахана, алхьамдулиллахӀ, вай передать еш ю вай. Валар дан хӀоранна ду тӀехь. АллахӀ Дела волчу шайга вала везаш ву. Вай ваьшкахь со 12 шарахь военный хилла стаг ву, сан нутӀра шайга военный ву. Со хӀинца 16-м году глава ву аьлла передать ваха, со военный стаг ву. Муьлхачу заманчу дӀакхойчу шайна форма ю, хьаэца хӀума ду. Масала, со у нахана юкъахь лелаш, соьга просто куьг лаьцначул тӀаьхьа, нагахь санна, аса машен саца ца йина меттиг хаалахь, сан юьхь яьккхина. Аса саца йина, саца йина, эхь ца хета, цхьа гара. ХӀунда ца хета хьуна аьлча, от Урус-Мартана до Гудермес 29 блокпост яра вай. Цу хенахь ма сецайора вай. Цу хенахь ма бара вай лара. Цу хенахь ма хиллера дукхах болчу нахах эдигаш. Да команды, пожалуйста, открой бохуш, ма лелара вай. А хьенан а волуш, нохчи а волуш, бусалба а волуш, тайпана, цӀийнах, юьртара а волуш, стагана машен сацо эхь хета вайна, цунна тӀе ченаш тӀе мега вайна. Эй, цхьана формаш тӀехь болчу наха яьккхина ю вай паргӀато. Хьалха Делий, шолгӀа Дала декъала волу Ахьмад-Хьаьжий цхьана кӀенташца таханлерчу лелачу бахьана хӀоттийна ю вай паргӀато. ГӀойтӀанийн, Мартанийн юкъахь кхоъ пост яра. Дала декъал войла Ахьмад-Хьаьжа ара а ваьлла, цуьнца команда ара а яьлла, цара дӀаяьхьира и посылкаш. Валлахь, кегий нах, шуна хӀун моьтту, мотт, иштта атта нисделла ду моьтту шуна те? ХӀара хӀума тахана везина, цхьа кӀентан синош дӀа а луш, цхьа могушаллаш охьа а йохуш, цхьа меженаш дӀа а луш, нисдина ма ю хӀара. Я шайгахь дерг дахар хетадеш ву. Вайн цхьа геройш буьйцу, хӀокху махкахь болу геройш буьйцу вай, районехь берш буьйцу вай, Ӏелам нах буьйцу вай, гӀиллакх долу нах буьйцу вай, къонахий буьйцу вай. Вайна тӀекхаьчна хӀара период. Вай тӀаьхьенаш хӀун дуьйцур ду те? Къонахий ду бохуш дуьйцур ду те вай? Я гӀиллакх долуш дара, хӀовшийн ларам болуш дара аьлла дуьйцур ду те вай? Вай бахьана долуш, хӀокху Урус-Мартановский районера вовшийн вай ца хилла болу ларам бахьана долуш таханлерчу дийнахь гӀимет деш ду-кх вай интернет чохь ду, хӀокху республикехь ду. Делан мостагӀо, Дала хьарам дина долу къаркъа малар бахьана долуш хилла зулам ду-кх, питана ду-кх. Массарна касаться деш ду-кх. Эхь ду шуна. ХӀун тӀедӀа баккхий нах бац вай, Ӏелам нах бац вай, маслаӀатийн нах бац вай. Ваьш юкъахь долу хӀума таханлерчу кхин гена вогӀур йолуш ма вац. ХӀума ца дужийта ницкъ бац вай, хӀума дужур ду, хӀинца тӀаьхьа дужур ду и. ХӀара дуьне ду, дуьненан иштта ду. Ну, и доьжна долу хӀума таханлерчу дийнахь, я главана тӀедаьхьна, я начальник милицина тӀедаьхьна, я къедина тӀедаьхьна, аса кхаа дагана тӀе хьойши. Нагахь санна аса кхаамо и къаста ца дахь, тӀаккха царна тӀе а даьхьара оха, и цара къаста ца дина аьлла, атта ду шуна, чуьра арадаха, хӀокху район чуьра арадаха. Делдиш, эхь ду шуна. ХӀокху Марти цӀе таханлерчу дийнахь йожуш веш, нехан наха хӀокху Марти цӀе йожуш яц шуна, вай йожуш ю шуна. Масала, формиш тӀехь болчу нехан хам ца беш болчу нахе, цаьрца атта дуьне ду аьлла хеташ болчу нахе дегӀар ду сан тховса. Милли шайн уьйтӀахь, эца лаьттара одеял а тасий, я лаахь гоь а тасий, шайн болу постель ара а яьккхина, тховса буьйса уьйтӀахь яккхийша? ХӀун ду шуна тӀаккха? Цара дуьне муха доккхуш ду, церан зарплата муха доккхуш ду, цара таханлерчу дийнахь окопашкахь буьйсанаш муха йохуш ю, шайн уьйтӀахь тховса буьйса яьккхийша? ХӀокху чохь болчаьрга а дегӀар ду аса. ХӀара хӀума дӀахазийта а дегӀар ду аса. Вай дӀахазийта дезаш ду, хӀара хӀума дӀакхайкхо дезаш ду вай. ГӀо вай йоккхур яц, цхьа буьйса яьккхина, кхана шолгӀа буьйса. Круглые сутки таханлерчу дийнахь буьйсанаш йохуш, некъа тӀехь буьйсанаш йохуш, окопашкахь буьйсанаш йохуш, цхьа кӀентий ма бу Ӏаш. Вай ма дезара шайн болчарна а безаш, вай ма дезара хӀара дуьне а дезаш. Вай таханлерчу дийнахь Делахь цара лелочун бахьана а хӀоьттина, и паргӀато хилархьама, вайн массарна а кхочур ма ю, Дала мукъ лахь и хир ю. Эхь ду шуна, просто таханлерчу дийнахь хӀокху заманахь къаркъа шу так Ӏовдал ву. Ӏовдал ца хилча, Делан мостагӀа мер дац, цхьана заман чохь мер дац. Къаьсттина хӀокху заманахь уже вообще Ӏовдал ву. Муха мер ду, Дала хьарам дина къаркъа. Вай цхьа къаркъа а ма ле, и меттигехь хьайогӀуш къонахалла хӀума къонахалла. Искусственный къонахалла ма ю. ХӀунда аьлча стаг пайда бохуш чу ваккха цунаш. Стаг вагӀар ду, нагахь санна, белла болу нах дукха бу-кх вай таханлерчу вайна юкъахь бехаш. Вай бийца а буьйцуш, масал а балош, Ӏелам нах бу, къонахий бу, доьналла долуш нах бу.